боху. Бераш, аьлла боху цо. Цхьана дийнахь тӀера бен болу бехк буй, шарахь бехке хилий ма лелла аьлла боху. Цхьана дийнахь тӀера бен болу бехкана шарахь бехке хилий ма лелла оха боху хьажас. То есть, ахь тахана дан дезаш дуй, кхана Ӏан ма татталахь. Тахана тезет ваха везий ахь, тезет волахь, шарахь Ӏийр ву хьо цунах лаьтташ. Ӏумар вац элчан асхьаб, цо аьлла-кх: «من القوة», хьо чӀогӀа хилар ду аьлла-кх цо. ХӀун ду? «ألا تؤخر عمل اليوم إلى الغد». Тахана лерина хьайн болх буй, кхана дӀа ца теттар. Тахана хьан дан йиш дарий, и кхана дӀа ма татталахь. Нагахь санна хьо дӀатоттуш вацахь, кхана хьо дӀатоттуш вацахь, хьо чӀогӀа ву боху. Тахана, масала, тренировка ваха везаш ву хьо, кхана гӀур ву со ма алалахь. Тахана волахь. Юха дӀатоьтташ, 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 лен йогӀур ю. Кхетий хьо? Тахана цхьа дика болх бан гӀерташ ву хьо, кхана дӀа ма татталахь. ДӀатоьтташ, дӀатоьтташ, дӀагӀур ву хьо. Цундела боху хьажас: бераш, цхьана дийнахь тӀера бен болу бехкана шарахь бехке хилий ма лелаш боху. Оцу везачу сийлахь волчу Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.